Mais qu'est-ce que vous faites? Vous faites quoi? T'aimes pas ces trucs? Ils font des trucs bizarres. Avec des pinces. T'as vu, ça clignote toute la nuit, ça, cette connerie. T'as déjà fait gaffe? Là-haut. Même quand je me suis endormie, je me suis réveillée en pleine nuit. Genre, je sais pas, il devait être 2 heures, un truc comme ça clignotait encore. Hein? Qui c'est qui se trouve le cul? Quoi? T'en vois pas sur le bord? Un petit peu, c'est pas grave. Ah, c'est bon, recule. Recule? Recule, vas-y, enfonce. Oh putain! Ouais, comme ça. Fais un chrono. Vous avez le balai? Le chrono. Sinon, essayez avec la balayette pour commencer. En fait, c'est bizarre, le néon, il fait un peu chelou. Il clignote, vous aussi? Ouais, mais nous aussi. Jusqu'à 2 heures du mat, il clignote, un truc comme ça.